Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík Októbor 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé nize kessú no gorón, ar zone gorí dibo de yíanor uore boi tákon, ítarar uore acá gorón. Yían Islamor mazé de jaiz nái de nái, bolke aró cirik. Ebbar te duibar hoó dóile. Tóile cis yíanor mazé añára ek lomborot duk fa cúru. Oinno oinno koum, Filistini, Afgani, Iraki, Suri, Muri, ikká einla koume duk fadde hín dekíle añára duk cúru. Age zito de 4 dholar, 800 dholar, 12 dholar, intu homi aite aite yas, muúntu zaiyóre 6 dholarot aiyé, 5 dholarot aigiyói. Rohingya koumore kucíc goró, lekin kucíc no gorón sára ar zone gorí dibolla boi táikko de gorí dibo de, ín óilde bájjo maincór ham. Zeín manúic bájjo asé, nizor ham no goré, foror hamoré dáp gorí goré, ei maincór ham. Rohingya ókkol. Aziya Israelor mazé duwa bura maiyafua Israeli eri diye Hamase. Ítarare 7 Októboror mazé Israelottú kédai eri loi gilgói de. Zaibar cómot mazé ítara no zadde, laçi loi taçi loi fiçi tiçi ere, dabbafor fundot gorí ere, eskutaror fundot gorí loi ere giyói ítarare hon gañtor mazé golai aijjil. 25 zon, 25 zon gorí óile hom hom gorí ere gañte gañte golai aijje, mane 200, 250 foijjonto en hoódde. Duwa bura maiyafua eri diye, foila Misirot zai eri diye goi, hintu zai ere, ó de Israelot giyói, en ten diriya. Maiyafua íbaye inor umor beci, uggúa de 60 bosór fara zaibo goi, ar uggúa 50 fara bo endilla mikká bolke. Óile maiyafuain híine riport diye de hemozin. Hóde ítara añáráre dóri loi giyói, laçi loi fitte zaibaccót. No zodde tala fitte de. Mogor hóde eçe zaiyóre ze zagar mazé añáráre raikké uggúa hana bútore, surumor bútore, tui golaiyóre bútor mikká raikké, ítara aró dhorot félai di. Uggúa surumor bútottú loi zaiyóre ekkán zagar mazé raikké. Tóile ítara aró dhorot fori giyói e hotá ari. Zaga yián hóde beci saf. Ar eçe hóde añí miça biyaram, tiça biyaram loiyóre, niyacor biyaram, ikká tikká loiyóre, añí beci norom ói gelam boi, añáre beci kermos goijjé fuainine. Toi beci kermos goijjé. Yar goto foru, aró 22 tarikkar ikká manúic eri dibolla Israelor kessú maincór loi hotábattára hoiyé, sorkari manúic. Hóde no, ítarare ere céc gorí fela tui, añárattú ítarar manúic ín laadde no, ín añárar duniyaire fúnadde. Ciciyan ítara Israelor zin manúic ókkol asé, decór bútore asé de ítarare dóri raikké de ítara fúnaiyé. Foila ítara loi zaiyóre, Filostinor Hamas ókkole loi zaiyóre de asé, kule loi zai, manúic inore fúnaiyé, dóri loi giyé de manúic soya, tuáñrare mari felaito hoódde, tuáñrare no loi zaito hoódde no. No loi zaibo en hoódde, mari felaito hoódde. Zimmadar ókkole so, fúni so. Tóile manúic iíne telifón goríyore ítarar fute ziyóre hoiyé. Ítara sorkaror abbar hoiyé, duniyar maincóre hoiyé. Duniyar maincóre hoiyé. Foila de yáttu baró age 1000 noya noya channelot, telebicónot, dhoóñr dhoóñr furan furan telebicónot 1000 interview diyé de, maiyafuain, morotfuain, iínor dase interview ókkol, hó 200 dóri niyói, Hamase en goijjé, Palestine en goijjé, añárar manúic dóri loi, en goijjé, interview goijjíl de, diíl de. Fore zaiyóre de to manúic iíne abbar interview dedde, hóde no, añárare, manúic iínore mari felaitó sorkare hoiyé de, endilla endilla hotá, añárare, añárar maincé hoiyé. Kintu duizon manúic eri diyé. Ítara hoódde ki añárar bicí saf sutura zagat raikké, ar dabai ocúd loi, bicí gom zagar mazé raikké, kermos goijjé. Mane ki, ítara zeçé accíl, héçe karuba taruba beggún accíl, noóile de Israelor karun nái. Giya Falastin ma karun nái. Ítara zeçé asé, héçe karun tarun beggún asé, mozbut asé. Tóile héndilla raikké. Aijjó udda maiyafuain dunuwar beça, buijja dunuwa, eçe ítarar átot bon. Tó buri dunuwa eri diyé de, ítara táile, ítara musibot sómala forer, ítara yó açiya gorí ítarare eri diyé de. Red Cross ore loi zaiyóre diyé goi, ítara barbar hoódde ki tuáñra manúic iín eri do. Amma yíanottú ekkán cis ítara bicí duniyala ókkole zoruri cis loi de, hoóde ítar ginde íte eri di féler, tui de goijjós kosuri. Tor ginde mari féler, tar ginde te eri di féler. Tar ginde te eri di féler, tui de gorór kosuri, tui de raite dine maror, fuaindor madala goi beggún. 2500 foijjonto manúic de asé giya mari félai de. Ki? Fuain mari félai de. 8 bosóijja, 7 bosóijja, 10 bosóijja, héndilla fuain. Holla nai, theng nai, át nai. Mori giyé kula hale. Tóile tui de kosurit, Israile híin no maner. Íte aró hedde fosimor decóre hái félaiye Israile. Sirif basi asé de hoçé. Kissú doñr dec, ziín kabel dec, íin basi asé de, Cina, Koriya, ziín ehón aiyér eçé. Cina, Koriya, íin basi asé de. Raciya basi asé de. Aró héndilla oinno oinno, íin saidor mazé oinno kissú kissú dec basi asé de. Zara totobor, tará gínloi tará soli fare, tará best manúic, ítara basi asé de. Ar oinno laça-gaça, sáta-nata, ar Ogazdin sáb, Allah yarhamu, toi dec ínor ítara kontrol gorí félaiye. Étella ítara mati to no sá, mate sistem banar deri. Mate óde óde kucíc gore. Añárattú fet fele, taráttu fet no foribo né. Tui azi manúic aiyér en hoór, Cinattú tinnán sairgán dhoóñr dhoóñr jaáñs, modot loi militari aiyér de. Modot loi militari aiyér de. Dhoóñr dhoóñr. Eilla Raciyattú, eilla Cinattú, Koriyattú. Óitte ebare larái muúmikká, maddum, mecánik baade zaiyóre aró mozbut óibo larái. Larái muúmikká zaiyóre mozbut óibo. Ehón to hotá, pelin loiyóre uçí uçí marer. Ette óite fare. Kiyá beggún zettór mazé foóñsar gái, ar pelin no maris en hoit fare. No uçís pelin. Beggún foóñsar gái de eçe Cinar fóuj táibo de, Koriyar fóuj táibo de, Raciyar fóuj táibo de. Ítara bana Folostinore saport goríballa aiyér de. Bortaniya, Israil, Bortaniyar wagera wagera dec ín de Israilore saport goríballa aiccé de. Ar Bortaniyar mazé beci dhoóñr dhoóñr hortal ókkol, lakó lakó manúice dase hortal gorédde. Endilla dase Londonot aró wagera wagera mazé beci. Beci decor mazé. Fóti 40 ton dase dabai loiyóre, 250 ton dabai, dase fuain fuain, bendis mendis fuain dase na loiyóre Indiyaye modot foóñsaiye. Indiya dase ijjoti, ijjotolla buliyóre uottí foila sorkare Israilor sáñt dil. Ehón zettór mazé manúic ikká beci ói zargói, fottí dece dece hortal garaccúr goijjé, ítara kiccú no goré, ítara mani mani dekké manúic ikká zub beci ói giyói. Ehón duniyar beci dece dase, beci decor mazé hortal cúru ói giyói. Kiyór kélaf? Israilor kélaf. Israilor kélaf, larái no sar. Israilor mazé zodi Israil ókkole sorkarore zodi hoó, tuáñra no maijjó, en no goijjó, ítara hañsé añárar manúic bondi asé, tuáñra no maijjó. Hotá iín hoilé, toi Israili ókkole hotá iín hoilé, ítarare hoódde tuáñrare Gaza foóñsai dim. Eçe añára bum bari gorí de, eçe loi zai, bumor fúti félai dim. E hotá ar. Ói cis híinore duniyar fottí sorkar ókkolore eçe sendabra gorédde cis ókkol de asé, sorkare hodin no fúnibo, manúicor fridom asé de dec híinor mazé sendabra gorédde beci. Yurop, Amerikar decor mazé beci, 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 beci. Eciyar dec ókkolor mazé beci. Tóile cis híinore sorkare folo gorer hámaka. Ek din dui din no fúni fare de, baki fúna fore hámaka. Manúic rastattí no goler rai górot, górot din. Toi eçe Indiyaye 40 ton di beçaiye hoódde, 6 ton dabai ocúd loi, ar gín baki de asé hána fina loiyóre. Ar hítara faní saf goríbolla, faní zodi eçe saf goríbolla dabai di beçaiye. Indiyaye faní saf goríbolla, ei de asé, fikiri eri, dabai mani fikiri eri, añára eçe faní saf goríbolla ki asé? Fanír mazé, sada fanír mazé fikiri dháli dile faní saf ói zagói, hái fare. Ói, ei faní saf goríbolla dabai di beçaiye. Dabai di ki beci di feçáiye. Manúice hotá tuli de ki héçe dabai di feçáiye de, ere faní no táile ki loiyóre sáf goríyore ítara háibo de. Faní no táile. Toi Israile hospital ókkol háli gorí felaito hoór. Hospital ókkol tuáñra háli gorí fela. Añára hospital ma bom mari, uitara hospital góli roiyé en hoódde. 2000 truck ottú baró beci truck lagedde héçe, 5000, 10,000, 20,000 truck lagedde héçe. Manúic ínolla, aijjó 20 an edde 15 an, bekkúne mili 54 gán truck gólibolla diyé de. Toi India modot foóñsaiye uottí, lamattú sorkare dase giyare, Israilore modot gore, butottí. Amerikar doñr doñr dec ókkol ma sendebra gorer, ar duniyar aró beci doñr doñr dec ma sendebra gorer. Baade dase daktor ókkolor beci zorurot. Héçe, beci daktor ókkolor zorurot de yíanolla, bout dece dase sorkari daktor ókkol di feçadde beci asé Palestinor modde. Rohingya yó hailla hoóru uggwá Rohingyar video failam de, Rohingya ókkol yó 10, 20, 30,000, 22,000 no hodún Rohingya ókkol Malaysiar modde bolke ítara yó giya ókkol di feçáiye, modot ókkol, Filistinor embassy dhaki aniyóre, ítara banner tanner dóriyóre modot di feçáiye de, héndilla ekkán banner cisila failam, uggwá Rohingya báiye, zaga taga thikana mikana eto furaiyóre no hoó, baki Allaye aró beci gorábou, yián beci dhoóñr ham, ziyán goijjó, aró oinno mikká yó gorón zorurot asé, mogor añárar fiçe uore kira báñgedde tolla, safety edde security sáñte gorón nan beci, e bóliyóre buzá za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.